avucumdan çıkan ateş adına. O zaman siz samuray olmak istemişsiniz ha? Yani aslında ilk ninjalığa başvurdum ama puanım yetmedi. Tek hayalin samuray olmak değilse. Ya, yalan olmasın değil. Aslında ben mucidim biliyor musun? Bak, bu da benim yeni icadım. Ne bu? Yapıştırıcı. Hatta bak, chopstick'ten sana göstereyim. Bunu böyle yapıştırıyorsun. Bak bunlar bir daha anında böyle yapışıyor, ayrılmıyor. İnanmıyorsam. Evet. Mesut Horla. Mesut Horla. Mesutsan, horluyorsan. La ne diyorsun?